Xhosa Society eyasungulwa ke apha eMadibasi eNelson Mandela University. Siyisungule ke phantsi kwemigaqo neemfundiso zokuba sikwazi ukubuyela emva, wonke umntu osaphethe isiXhosa sikwazi ukwenza zonke izinto ezazisenziwa, izithethe namasiko amaninzi sesiwalahlile. Eyona nto kuye sifuna ukuyenza ngukufundisa aba basekhona balulutsha bafana nathi, ze sikwazi sinxibelelane ngento eyawuthi sikhulise, sikwazi ukutshintsha imeko yokushiya izithethe namasiko. Sasungula amacandelo amane eyawuthi akwazi ukuquka wonke umntu ongakwazi ukombela, okwazi ukuxhentsa akwazi ukufumana icandelo lokuxhentsa, ongakwazi ukuxhentsa okwazi ukubonga abe kwicandelo lokubonga. Yonke ke le nto siyenza ukukhulisa, ngoba abantu abaninzi baneziphiwo kodwa bangakwaziyo uba bazawuzithini. Eyona nto ke phulo esesinalo kulo nyaka kukwenza sure nesiqinisekiso sokuba wonke umntu okula macandelo sinawo siyakwazi uba siwasebenzise ngaphandle ze amenzele imali, ngoba eyona nto ibalulekileyo mawuthi noba usesikolweni ukwazi uthumela noba yiponti ekhayeni, uthi khanithengeni noba yiswiti. Ngalo lonke ke akukho nto ingenziwayo kwaXhosa Society. Njengoba niyibona ayoflisi, ayohiya la magqirha, iflisi siyagodola. Ndicela nje uzisa nje le nto endicinga uba yiyona nto ibalulekileyo and abantu endicinga fanele uba basayibhuda. IXhosa Society akuyo ndawo yamagqirha, akuyo society yamagqirha, kodwa uze ubuye ukhumbule amagqirha ayinxalenye yesiXhosa, asikwazi uwavalela. Noba ke bengeyoyinxalenye, umntu osuka ngaphandle, noba ungumZulu, noba unguMpedi, noba ungumSuthu, xa ifuna ukuba yinxalenye yethu asikwazi ukuvalela, ngoba ufuna uzokwazi, ufuna ukuzoncedisa. Ngalo lonke ke ndisatsho ndithi kwekhu. Bona amahlathi, amahlathi aphelile. Akusekho, akusekho nokucasha. Masicamagusheni, igama nguZukhanyisela Ihlabathi ngowakwamaGopheni. Ndiphuma kumhlaba wakwaMachibi kude kufuphi naseMount Cook kwidolophana encinci yaseQonce. NdinguMamTshawe kaloku mna, ndiyinkosazana, ndikukhawutha, ndingungcwele, ndingutoku, ndingulawo, ndingubhele, ndikutshiwo. NdinguMpondo kaloku mna, ndikuthathe, ndingundamase, ndinguziqelekazi, ndingufako. NdinguMamCirha kaloku mna, ndiqhangqo lunyembeza, ndimthanda ugqoka. Yey! Ngathi unganazi sima. Ah, kusekho bekusibisibi ngapha ekhaya. Kutheni le nto umhlambi kaba usalana? Le nto ingagqibelanga sithandana. Ngoku kutheni sisuke sangamanxila namaphara? Bendingabi sonke siyanqula. Ngoku kutheni sonke sisuke sazintlaba ziyahlukana? Yazi nina anizazi ezi zinto. Into ebulayo nifika ngokusigxeka, ukusihleka nokusihleba. Iintetho zethu anifuna ukuzimamela nezisentloko zethu amagama eziqale ngesonyawabeka. Beliphi mhla silala ngamabona ndenzile? Mhla uma bendibophela amadlavu ndinxiba amaxonye endifunza ngejembe endithumela esikolweni. Beliphi? Masicamagusheni emacamagwini, ndiyacamagusha. Elam igama lokuzalwa ndinguSiyasanda Isifo Ludwaba, ndisuka kumhlaba waseNtabankulu emaMpondweni. Mna ke ndizalwa nguManci Mqolo ngewabane uMdludla kaBekiso, utata wam ke ondizalayo lowo. Ndingumtshana ke emabheleni koKhubonono ntanda kuphakanyiswa ovaphi komnomane, into ezaphekwa nenye ingane kwafuthi inye ingane yashiyeka ibhele likhona lona. Ndingumzukulwana ke kooGoqolo koThanana koBhengu koFuneka, ndibe sisizukulwana kooKhese koNozulu koMpafane koMchumane nakoodunjane. Ndiyazalwa ke kabutsha ebugqirheni kuba ndazalwa kabutsha ndayibeka ibhekile koojola kuuphankomo koogqinga kwatholo mthwakazi kooqhinebe koogqugqugqu koosithunga zithathu oonqanqambe lomahlaba ahlala etyeni. Ndingumzukulwane ke koNcibane, koTswetso, koNojawulo, koCika. Ebugqirheni ke igama lam ndinguBaphilise, ndingudabula amanzi, ndinguOyisile Amace Amabombo. Okay. Kodwa siyalala. Yabo. Zalakazi. Bayemane sithi mzala, kodwa siyajola. Esithi mzala, mzalakazi. Esithi mzala, kodwa siyalala. Bayemane. Esithi mzala, mzalakazi. Ndizayichaphazela okokoko le nto. Xa kwenzeka uba ndidibane nomntu sifuna ukwakha ubudlelwane, funeka undixele uba ngubani isiduko sakho. Ingathi kanti sakha umzi nomntana sekhaya. Ndiyaqonda uba uthi wawundibona ndisithi ndiyinkosazana, uve uba nditsho ngogqobo nemincili. Kuluvuyo kaloku ukuba ndiyazingca ngokumna wam. Isiduko kaloku yinto ebalulekileyo kuthi kuba, umzekelo, elona lowo uhleli nje uyazibuza uba uyawuphelela phi okanye uyaphi. Awukwazi kaloku uzibuza uba uyaphi ungazazi uba usuka phi. Kunyanzelekile futhi kuyinto entle ukuzazi uba umnombo umaphi, khona ukuze uzukwazi uma geqe phambi kwabantu, ukwazi uba uthi wena ungubani. Ngoba kaloku xa uzikha nje ngetispuni isitya sigcwele, awuzenzeli buhle nabuhlwele bakho wena, awubenzeli buhle kuyo yonke loo nto. Nto nje ndingathi uyabadelela ngesiXhosa esiphandle, kuba kaloku awuzichazi kwa wena ubungubani. Kuba xa usithi unguZukhanya Makupheni, uZukhanya Makupheni ngowaphi?